Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo ovaj video navelo me da snimim, navela me situacija jedna, to jest jedna situacija koja se desila jako davno. Koja se desila pre mnogo godina kad sam ja bila možda osnovna škola i iz određenog razloga i setila sam se te situacije. Pa sam rešila da podelim sa vama u videu kada je ispravno ne pomagati drugima i kada je u redu ne pomagati ljudima. Ja sam neko ko uvek plasira i pomoći drugima, uvek pričam kako treba pomoći ljudima, kako treba ovo, kako treba ono, kako ne treba očekivati da vam bilo ko kaže hvala, kako ne treba previše isticati da ste vi pomogli nekome, kako je sve to humano, kako treba pomagati ljudima i životinjama, i ja i dalje stojim iza toga. Međutim, ukoliko ste tip osobe koju ću ja opisati sada, kakva sam bila ja, ukoliko ste takav tip osobe trenutno, onda je najbolje za vas da ne pomažete nikome dok ne dođete do tog nivoa koji vas neće povređivati, dok ne dođete do tog nivoa gde možete da odlučite da pomognete, a da ne očekujete apsolutno ništa za uzvrat i da se ne kajete kada se desi da neko drugi pokupi vaše zasluge. Da se ne kajete kada neko drugi pokupi vaše zasluge. Ja sada mogu da kažem sa ove tačke gledišta da vaše zasluge ne može pokupiti apsolutno niko, ali zavisi opet i u kakvim situacijama. Ukoliko mislite i ukoliko možete da procenite da nećete znati da se nosite sa tim, da naučite nekoga i da taj neko živi posle od onoga što ste ga vi naučili, da učinite neku uslugu, napravite nešto nekome, pa da taj drugi kupi zaslugu kao da je taj nešto uradio, a nije, da, ne znam, pomognete nekom, ajde lupam, za vas koji idete u školu i koji studirate, da pomognete nekome oko domaćeg zadatka, da pomognete nekome oko, ne znam ni ja čega. Znači, uglavnom, kada dajete sebe, a osjećate da vam se više uzima i osjećate da se nećete osjećati dobro ukoliko se desi situacija da neko može da pokupi vaše zasluge, onda je bolje i ne pomagati. Ja ću vam dati sada jedan primer gde sam se ja žestoko pokajala zašto sam uopšte pomogla nekome i razlog zašto sam se osjećala toliko loše, ali sada sa ove tačke gledišta shvatam da prosto nema potrebe da se osjećam loše. Međutim, tom detetu tada je bilo teško objasniti da nema potrebe osjećati se loše. I kao dete sam bila neko ko voli da pomaže ljudima, ko voli da pomaže životinjama, ko voli da pomaže drugaricama, drugovima, prijateljima, neprijateljima. Svako ko bi me pitao za pomoć, meni bi bilo uvek žao da ne pomognem. To je najveći problem bio sa mnom i to je najveći problem sada sa mnom. Žao mi je da ne pomognem, žao mi je bilo da ne odgovorim nekome, žao mi je bilo da ne udelim neki savjet, žao mi je bilo da ne dozvolim da moj talenat pomogne nekome. Ukoliko sam ja talentovana za neke stvari, da moj talenat ne pomogne nekome, a ako sam imala dovoljno talenta da mogu da pomognem i sebi i drugima, onda sam ga i koristila. I to sam ga koristila toliko kao bez glave. Da sam pomagala drugima u pisanju sastava, u crtanju, pošto mogu da kažem da imam talenta za dosta stvari. Stvarno mogu da kažem da imam dosta talenta za dosta stvari, hvala Bogu, pa mogu da se prilagodim raznim okolnostima i uslovima života. I bila sam na času likovnog, dobili smo zadatak da nacrtamo 3D figure. I crtali smo 3D figure ili 2D, ne mogu da se setim, nebitno je, ali to je trebalo da podsjeća na 3D figure. Ja sam naučila od svog komšije da crtam tu figuru. Znači, naučila sam same poteze, naučila sam kako linije trebaju da se postave, kako svaka linija treba da ima svoj put da bi to izgledalo kao 3D. I onda sam se ja odlučila za figuru, za šahovsku figuru. Crtala sam šahovsku tablu i šahovsku figuru. Onda sam videla da kada je većina odeljenja videla da ja crtam to, da su svi krenuli da crtaju to misleći da je lako, onda pola njih nisu uspeli da nacrtaju to i imala sam najbolju drugaricu koja će možda nekada pogledati ovaj video, koja me sada potajno ismeva za ovo, volela bih da pogleda i ona taj video. Nekada mi je bila najbolja drugarica koja je stalno kukala kako ona nešto ne ume. Eto vam i to. Stalno je kukala kako nešto ne ume, a nije ni probala. I meni je bilo žao iz određene situacije, ne želim da pričam iz koje situacije, bilo mi je žao i ja sam uzela da nacrtam njoj. I nacrtala sam njoj isto kao sebi. Znači, bukvalno isto. Malo sam samo izmenila da nastavnik ne bi provalio kako sam ja nacrtala. Naravno, nisam želela da se vidi da sam ja nacrtala. I šta se desilo? Predavali smo te crteže na ocenu i desilo se da je ona dobila 5, a ja sam dobila 4. To jest, ja sam dobila i 5 i 4 za 2 ista rada. Znači, ja sam autor oba rada su skoro ista i ja sam dobila i 5 i 4. I u tom trenutku, kada se ona radovala što je ona dobila 5 na ono što sam ja uradila i što nije... Iskreno, ja sam taj tip osobe, reći će vam posla, ali nebitno. Uopšte nije razmislila kako... Da li se ja osjećam loše što se ona raduje? Jer ona je dobila 5 zahvaljujući meni, a ja koja sam zaslužila i tu 5, ja sam dobila opet nižu ocenu od nje. A to je autor, to je rad istog autora, mene. U tom trenutku osjećala sam se katastrofa. Znači, katastrofa sam se osjećala zato što sam ja osoba koja ne voli da kupi tuđe zasluge. Ne volim da budem ocenjena za tuđu zaslugu. Ne volim da budem ocenjena za ono što sama nisam ukapirala. Ne volim da dobijem nagradu za nešto što nije moje delo. Osjećam se loše ako uzimam nešto što nije moje. Otimam, ja se osjećam kao da otimam od nekoga ako koristim nečiji talenat i tuđe razumevanje kako bi ja bila uzdignuta. Jedno je kada vi, na primjer, platite da vam neko prenese znanje. Ne razumete matematiku, vi ste platili da vam neko prenese svoj način razumevanja. Da platite nekome da vas nauči da crta. Da prosto ti ljudi dele svoje znanje, ali i to znanje ima cenu. Ali kada vi uradite tako nešto besplatno, drugarski, i onda se pokaže da neko plus iskoristi to, mislim iskoristi to, sama sam kriva, ima ljudi kojima je obraz deblji od đona. I dalje nisam to prebolela, znači i dalje nisam prebolela to. E, iz tog razloga hoću da vas posavetujem jednu stvar kada da ne pomažete drugima. Ako mislite da ćete se osjećati loše kada neko sutra podeli ono što je od vas naučio, ako mislite da ćete se osjećati loše ako neko preuzme ono što ste mu vi ovako dali, i ako mislite da ćete sutra kriviti sami sebe zašto sam to uradio, nemojte da pomognete. Nemojte da pomognete. Ja se izvinjam, meni je nos zapušao i mene je alergija na ambroziju uhvatila. Neko će reći ti si negativno pa prizivaš bolesti, ali kad vam je otrov ispred nosa, onda je to tako, nažalost. Šta sam htjela da kažem? Da, ako se osjećate loše, nemojte da pomognete uopšte. Nemojte da pomažete nikome. Pa vi ćete ispasti bolja osoba ako ne pomognete, koliko god se taj neko ljutio. Verujte mi, bolje ćete se osjećati ako ne pomognete nekome, nego onog trenutka kada budete vidjeli da sve ono što ste vi naučili nekoga, taj neko koristi bez trunke stida i srama što je to nešto vaš rad i kupi zasluge za vaš rad. Ja mogu da kažem da niko ne može da pokupi zasluge za vaš rad, jer realno ukoliko neko pokuša da se slavi uz pomoć, to jest ukoliko pokuša neko da dobije slavu uz pomoć vašeg talenta, nikada je neće dobiti, jer vremenom će se pokazati ko je pravi autor i ko je pravi, što kaže, ko je izgradio u stvari tu određenu vrstu slave, ajde da kažem slave. Ja sam se pokajala par puta što sam pomogla, eto i toj drugarici pokajala sam se što sam pomogla, zato što ja imam totalno drugačije razmišljanje, ja sam osoba koja je kada bi mi neko pomogao ja bi odbila pomoć, zato što znam da to nije moj rad, da to nije moje delo, da to nije moja ocena, da jednostavno ja se osjećam loše. Isto se desila situacija da meni su i roditelji u određenim trenucima rekli ti si glupa, ti si glupa, ali ja ne mislim da sam glupa, ja mislim da je to jedna velika vrlina kada neko ne želi da krade tuđe zasluge. Ja sam uvek bila loš matematičar, uvek sam bila loš matematičar, ali to nije značilo da ja, opet ne mogu da kažem da sam loš matematičar, mogu da kažem da sam imala loše profesore, ali ili ja sam bila zatvorena za kapiranje matematike uopšte. U jednom trenutku je ukapiram, u drugom trenutku je izbrišem iz svog pamćenja. Uvek sam bila loš matematičar, uvek sam imala loše ocene iz matematike i onda se desilo da prosto platim časove kod druge žene koja mi objasni u 2 časa sve savršeno i da pokupim sve petice i da me na kraju profesori optuže da sam prepisivala, a oko mene svi koji su sedeli su imali jedinice, tako da bila sam testirana na razne načine. Jedno je kad vam neko objasni na jedan način, neko vam objasni na totalno drugačiji način i to shvatite kao i ova videa. Možda neko shvati drugačije, neko shvati od ovoga. Kao što sam rekla, uvek sam bila loš matematičar i završit ću brzo priču i radili smo cijelo odeljenje u srednjoj školi, radili smo neki kontroli, ali imali smo profesora koji nikome nije umeo da objasni apsolutno ništa, jer je nemoguće da je cijelo odeljenje od 35 đaka koliko nas je bilo, da smo svi ludi, da svi imamo jedinice. To je nemoguće, prosto da toliko odeljenja da pada, pola odeljenja da padne iz matematike i ne znam ja šta. Desilo se da smo svi popravljali ocene, ja sam bila svesna da nisam bila spremna i da se nisam spremala za to i nisam želela da radim kontrolni. Znači, sedela sam, svi su prepisivali, svi su na kraju prepisali, svi su pisali jednu grupu. Ja nisam želela da prepišem. Nisam želela da prepišem zato što ja sam se osjećala odvratno znajući da jedna jedina osoba u celom tom odeljenju zna da uradi zadatak i da je ta jedna jedina osoba svoj trud podelila sa svim osobama koje joj neće sutra reći hvala ti. Koje joj neće sutra reći hvala ti jer te ocene ne zaslužuju. I to mene boli kao da meni neko otima. Iz tog razloga ja nisam želela da prepišem i naravno imala sam jedinicu i onda sam učila sama kao manijak da bi popravljala tu ocenu. Jedva sam je popravila, ali sam je popravila sama. Svi su mi se smejali, svi su išli, a dobili smo dvojke, znači svi su bili zadovoljni dvojkama, dobili smo dvojke, prolazimo, boli nas uvo, ja nisam htjela. I svi su mi rekli, što nisi prepisala? Mogla sam da prepišem, nisam htjela. Zato što ne želim da kupim tuđu zaslugu. Ne želim da dobijem ocenu za tuđ rad. To nije moj rad, to je tuđ rad. Ja nisam skapirala taj zadatak. Prvo, ja ne znam da li je taj zadatak uopšte napisan ispravno. Ja ne znam da li je to napisano ispravno ako ja ne znam ništa. Znači, u toj situaciji, ako se vi osjećate tako, nemojte koristiti tuđe znanje. Ako se osjećate loše, nemojte koristiti tuđe znanje. Ja preporučujem svima da niko ne koristi tuđe znanje u tom smislu, da koristite, da cedite nekoga da bi vi bili bolji, da bi se vi predstavili kao neko bolji. Jedno je koristiti nešto, naučiti, razumeti i imati talenta za nešto. Ali nemojte krasti tuđ talenat i nemojte koristiti na takav način. Nemojte poklanjati svoj talenat drugim ljudima ukoliko ćete se vi posle osjetiti loše. Znači, u tom smislu nemojte pomagati. Ako se osjećate loše ili ako čekate da vam neko kaže hvala, ako bi se osjećali loše da se neko hvali onime što ste vi nekoga naučili, nemojte da pomognete. Imala sam situaciju da sam isto tako zaposlila jednu jako blisku osobu i da je na kraju ta jako bliska osoba meni zabila nož u leđa sa znanjem koje sam joj ja poklonila. Tako da isto tada sam se osjećala još gore i još lošije i malo mi je falilo da padnem u depresiju i jesam bila u velikoj vrsti, u jednoj... Mali korak me delio od potpune depresije. Zato što nisam mogla da prihvatim to. Nije mi žao što sam pomogla, ali loš osjećaj koji imate opet govori više nego što vi govorite na glas. Da vam je žao što ste pomogli i da bi bili srećni da niste pomogli. Ukoliko mislite da ćete se tako osjećati, nemojte da rešavate, da nalazite drugim ljudima posao, nemojte da ih učite onim veštinama koje vi znate, nemojte da delite svoje znanje za džabe, nemojte da radite ništa za džabe. Ako će to sutra da vas tišti, ako će to da vas pokopa i da vas vrati u stanje depresije u kojem ste bili. Tako da, to vas čini mnogo boljim ljudima i mnogo boljim čovekom nego da ste pristali da pomognete, a da se posle kajete. Tako da, eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video, ne znam koliko je trajao, nadam se da vam je pomogao, nadam se da će vam pomoći da raščistite sami sa sobom gde postoji granica kada pomažete nekome ili kada cedite nekoga ko vam konstantno pomaže, gde postoji granica i gde je ta granica. I eto, do tada, do nekog narednog videa, pratite me na Instagramu, Facebook profilu, stranica Jedna šolja motivacije, moja grupa na Facebooku gde možete deliti svoja iskustva, zajednički put do uspeha, novi kanal na kom još nisam snimala jako dugo. I idite na subscribe, komentarišite, lajkujte i delite. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!